Ilitum asongja ke hai Rubising Ronghang amut pila ningje-etlo, non abang ke tala hom nangpo. Yes. Ningje-etlo. Athema hala keseng amatsi rat aning kehang ateng pele keseng kali pulo tangte rat atum kekroiji abang lake sungkrung pulo abang ke. Si English pen kipu ke ad hoc committee pulo, Karbi pen le matha sita la ta isi galo. Ad hoc committee pulo tangte lake ingvai soi soi si keseng a committee lo lapen Karbi pen le langdam sita ad hoc pulo tangte kadokave lo ad hoc lo dak ke. Oh, ajahak pu ta pupu ilitum he, ajahak atum ke ad hoc pu ta pupu lasi. Dak abang ke kadokave pangrumpet pen le kedo a committee kalilo. Ajahak atum si dochotlo, ad hoc atum si dak dochotlo. Lasi labangso committee ke lake Karbi Anglong arat kekroiji aphan abang ke lake sungkrungpo. Lasi neli ahin pen ke thevetlo amut pi kaningje abang ke lalo. Democracy pu abang ke lake rat atum amethang ajakong kachepharang longji, kangvaidun longji ajakong abang ke rat arideng tu. Lasi rat atum kangvaiji kejongji ajakong avelo kangthanpetlo pulo tangte labang ke amut pi abang ke lake dictator pusi lake pudamkokpo. Dictator. Dictator pulo tangte Karbi alam pen abang ke nedetsi thekdetlo, redetlo, nehelo pirthe ke bang jok ta dak ke nangpuduri non, nangningje duri non, doklip non, pu abang ke dictator lo lake. Jok aphan ta chingvai dordelo, chingki dordelo. Lalo te lake dictator pulo laphan abang ke. Karbi pen abang ke, laso alamthe longlelang seta lake kapahi pusi pu nangkokpo, nedetsi thekdetlo, redetlo. Jasemet abang ke lake araki, hor araki abang lake, jakong araki abang lake. Ta araki ke araki isi abang lo. Jakong araki abang ke neli rideng si dover nangpo. Jok ta nangpudun un-edet nangpo, nangchingkidun un-edet nangpo. Lake jakong araki lo. Si lapuson ajakong araki kedo atum abang lake dictator pulo. Lasi kedamtang alamthe non ta phur memelo, phur memelo jo. Labangso a PGR, VGR kachesong atum